Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum masuk ka video, awak akan umumkan 12 urang pemenang giveaway yang awak adoan di bulan patang. Jadi, setelah awak caliak-caliak dari 1.600 yang komen, itu masih banyak yang alun subscribe Garundang. Nah, kami bisa cek. Jadi, sesuai ketentuan yang lah awak buek sebelumnyo, untuk memenangkan giveaway, syaratnya harus subscribe Garundang, harus follow Instagramnyo Garundang, dan harus komen di videonyo Garundang. Nah, setelah awak cek, lebih dari separuh yang komen itu tidak subscribe Garundang. Jadi, terpaksa dieliminasi. Dari ma kami bisa caliak kalau urang tu alah subscribe atau alun? Seperti ko contoh yang alah subscribe. Ado logo merah di ateh komennyo tu. Nah, untuk itu kami cuman bisa memilih pemenang dari yang alah subscribe sajo. Nah, sia-sia sajo pemenangnyo dari 12, iko urangnyo. Nah, untuk 12 urang pemenang ko akan kami hubungi lewat DM Instagram tentang cara pengiriman barang atau pengiriman hadiah giveaway iko baa caronyo. Terima kasih banyak untuk kawan-kawan yang lah ikut partisipasi di giveaway Garundang. Mudah-mudahan bulan berikutnyo atau di bulan iko kita akan mengadakan giveaway lagi. Terima kasih banyak sekali lagi untuk yang lah berpartisipasi. Selamat menonton. 2006, 2007, 2008, 2009, lah 2020 lah kini. Utang riwo sen nan ado di buku utang. Lu pulah punyo bayi. Ndak ka diutang. Alah. Lah diutang. Nak dibayi. Dok. Oh, Dok. Dok. Lanjo, lanjo. Hah? Lanjo, Dok. Sabanta aku dah manyabuik lu, ah. Lanjo, ah. Bek rangik, bek rangik. Hah? Bek rangik. Siang ari lu mah. Bali bek rangik, Sat. Yo tu siang ni bali. Mungkin malam ni bali kali lah. Bara buah? Satangah kotak bisa? Lai. Satangah. Ndak bisa lah. Merek apa? Sogon, Ligon. Jumbo tu, Sogon. Jumbo, jumbo. Jumbo. Jumbo lai. Jumbo, ma jumbo kah? Wah. Jumbo. Wah. Ah, merek Jumbo ko dak Jumbo, merek Jumbo tu gadang. Jumbo kan Iko Jumbo. Barang keluaran Jumbo mah. Wah, oke lah. Iko apo ya? Dia bonusnya. Tapi satangah kotak pado tu salai samo lagi. Itu tinggal ya kalau merek Jumbo. Oh, 4.500. Kalau den Jumbo biaso ko, ko ciek ko sadang, bara nan sadang eh. Iko lamo tahan mah. 5 hari. Ai, ko 5 hari, ko sabanta, 2 jam salasai mah. 5 hari tahan ah, ko. Itulah. Aleh. Legon sudah. Bara kah? 15.000. 15.000, ah, apo? 15.000 yo. Ma ko 5.000 biaso mah. Legon ko mah, 6.000 tu. Apo? Legon tu lah habis. Eh, samo rancak barang mah. Wah. 15.000. Bali 2.000 tu. Ko utang lah dari tahun bara lah, dari tahun 2006 lo tu, weh, utang liak. Tapi lah, dia nan ansua kan, nan ansua. Apa bali? Kue. Kue. Ya, bara? Limo. Limo, ha, ambiak lah, limo buah. Dok, soi, Dok. Sini soi, Dok, Dok, Dok. Ha? Sini soi, Dok. Pakai soi. Dih, nak ada. Soi habis, ah. Ni, mak acara lah tu. Ah, bawa soi lah. Ah, bia Bang ni. Bang, ndak, bia deh, ndak, bawa soi lah. Ndak, bia deh, Mi. Ndak, bawa soi lah. Ndak, ndak, ndak. Rugi, ah, rugi ang biko. Mana, Bang? Iyo, Bang. Di mana? Di mana? Rumah. Iyo. Tu di ateh ko, Bang. Di ateh ko. Kek mana? Kek pos rondo. Oh, kek pos rondo. Oh, rumah pink tu. Rumah hijau. Mai, mai. Oh, mai. Boleh, boleh, boleh. Mana, mana? Yo, nah, Bang. Yo, yo, yo. Si Bang. Yo. Cacak lanjut mari. Lah, ambiak barang lah. Hah? Ambiak lah. Cukuik, bah. Den kecen, den main. Catat, catat lu, catat. Catat lu, beko habis bulan baru mah, yes. Lah. Kan 20 yang. Eh, bayar. Ya, tapi dia mah salamo ko dak ado den bayar, den bayar taruih mah. 2006 lah. Itu kan nanti ansur 2000, 2000. Dah, dah. Hijau je. Oh, krem. Assalamualaikum. Salam. Pak. Masuklah, masuklah. Ya, Pak. Pak. Ndak, sabanta, sabanta. Ko anak-anak ah. Siso-siso kue yang tinggal. Pak, bialah, Pak. Kue ndak ado, Pak. Nyo lah rasan. Hah? Lah basi, ndak elok makan. Aia ndak, Pak? Ko, lai ndak basi? Ah, iyo, tu makanlah. Siso mancik. Sia namo, dari ma, baa kaba? Awak dari kampuang sabalah, Pak. Kampuang sabalah. Ka tampek cewek siko, Pak, tadi, Pak. Masuak santang, Pak. Si Resi. Ah, Resi, tampek Resi, Pak. Lai do, Pak. Lai do. Si. Ayah. Ha, ko nyo, si Resi, ka manga? Mota, Pak. Mota? Mota sabanta. Ha, bisuak saya bagi baliak, baliak, eh. Hah? Resi masuak dalam. Masuak dalam lah. Iya. Ha, bisuak pagi baliak, baliak. Kok ka mota lah. Assalamualaikum. Salam, masuak. Wah, lo, ako. Awak sia? Dari ma? Oh, ka pai caliak anak, Pak. Sia? Sia namo? Yang Resi, Resi. Ah, Resi. Pai baraja kelompok. Kelompok ah. Awak dari ma? Sekolah dari ma ko? Awak kuliah di Unsu. Ko penelitian tentang bunga. Yo, si Resi nyo ndak kuliah lah. Hah? Oh, apo mah? Kalau manga sabana baduo kamari ko? Pai silaturahmi, Pak. Iyo, silaturahmi. Eh, silaturahmi ko, ko sarok-sarok ah, bawa kamari ko? Bungo ah. Cuman bungo ndak nampak ado batang ni nampak eh. Ah, pulang lagi dulu lah. Pulang dulu. Pulang. Pulang dulu lah. Awak sabanta. Iyo. Lai gak. Iyo. Iyo, lai ka sabanta, lai ka lamo, lai ka sajam, kalian di siko nampak kok kalian pulang ni dulu. Nah. Ndak mau minik, tota apo sestek, tota tentang apo nak, ah? Si! Resi! Ayah. Tolong ambiak ladang apak dari dapur tu. Ndak, kami lai ka pai lai, kami ndak pulang, Pak. Awak ka pulang lai. Ah, pulang, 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 pulang. Agiah bungo awak ka Resi. Campak lah bungo ko, ah, ko sarok, ah, ko, ko. Campak je. Pipi dah makan inyo lah, ah. Kan inyo dulu kamari yang mangalah, kami dah ampi sobok inyo tadi dah nah. Di ma tahu dia dah? Cewek den yo. Hah? Cewek den mah? Alun yo lai. Mada. Wah, caro manghadapi apak nan penting mungkong. Muko harus mandapian. Kalah lah den jadi wo. Secara sehat lah, mah, eh. Nah, jan kamari, Pi. Cewek den ko. Yo sorang-sorang, atur lah jadwal waktu. Yo sehat buliah, sehat ko baduo santaro. Itu tu mah tahu Pi ang lah tu, bon siko. Tu baju ang nak bagosok ka pai rumah cewek lang. Pulang, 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 bia den lu. Ami, aku lah bagosok mah. Ko ah, ko bagosok ah. Sandi ang banyak. Lembek deh. Iko mareh lah apak ang liek baduo-duo lah. Bialah den, jadi. Ah, ang ndak do bawa patau, ndak do bawa nyusiak dah. Ah, bawa, bawa, bawa. Den coklat. Malah. Wah. Wah. Cewek suko coklat. Cewek suko boneka. Wah. Dia nak jamban ni lagi, pampers. Tu baa caro kini lah, gadang lah den bawa. Ah, mungkin ang pulang lah. Duo sak lai. Yo pi beko sorang-sorang mangecek lah. Jan saliang-saliang mamburu, nak. Sehat-sehat. Ya, sehat, sehat lah. Ha. Pi den lu. Aduh, ang. Nak. Samo sa, siap. Ha? Samo sa, siap. Ha. Dah. Si beko sabik umpuik jawi, ya? Iya. Ayo, si ndak bisa dah. Sia kamari patang tu? Yang mana? Yang kamari patang baduo tu? Oh, ndak tahu dah ya? Ndak lah tahu lah. Ndak. Baa ya? Berarti urang ndak jaleh tu, nak? Yo ndak tantu wujuik mukasuiknyo duduak baduo siko. Tu. Inyo mananyo resi. Tu resi. Tu lah tunjuakan. Assalamualaikum. Nah, tibo baliak tu. Waalaikumsalam. Masuak, masuak lah. Nah, lah tibo lo baliak. Ah. Den siko den dulu, Mel. Yo, ah, nani tampek dah. Ni. Den siko. Eh, den siko. Manga? Dak. Duduak, duduak. Apo ka, apo, Pak, silaturahmi? Silaturahmi, Pak. Oh. Hari karayo. Iya, iya, iya. Iya. Si, ambiak aia, si. Ambiak aia. Ado jus, Pak? Tu surang diambiak jus. Bebas. Ah. Jus, jus apo? Ah, jus, ah? Iya, betul. Oh, jus mangga. Buek se teh manih, si. Ambiak se teh manih duo. Ah. Iya. Iya. Yang kamari patang, ya? Iya, iya. Ko apo se, Pak? Oleh-oleh, Pak. Coklat, Pak. Untuak resi, Pak. Coklat mantah ko? Nan satau ambo, kalau coklat nan bagian ka cewek, ndak coklat mantah bantuak iko. Tu boneka, tu boneka pempes bantuak tu. Ha, antah buang aia ketek antah tadi tu. Ndak, aku emang basangajoan lagi ko, ah. Iyo, basangajoan, itu nan buruak. Kalau boneka tu nan rancak. Ini memang agak bodoh lah, Pak. Dibantuak kan ya untuk orang bodoh. Ah, maksud kedatangan awak kamari, Pak. Nah. Den luang lu kah? Salah. Lu lah. Hah? Lu lah. Awak suku ah? Hah? Suku? Panjang. Awak? Melayu, Pak. Melayu. Nah tu, alai. Sa luang lu, den. Lu lah. Lu lang lu. Lu lah lu. Lu lang lu. Eh, lu lah. Ha, lu. Lu lah. Lu lang lu. Nyo ni ko, Pak, ah, maksud kedatangan awak kamari, apo, Pak? Lu lah. Lu lah. Kalian ka manga ko bacakak-cakak tu? Tagak di tangah pasa, bunyi, ah, bantuak di tangah pasa langsung. Awak sabananyo maksud kedatangan awak kamari, Pak, ah. Awak suko ka anak Apak. Itu ajo lah. Iyo. Awak lai. Awak iyo lah, Pak. Cuma nak dulu daripado inyo, Pak, suko, Pak. Ndak, awak dulu daripado inyo suko. Dulu awak lai. Dulu lah den. Anak dulu den tigo datiak. Tapi awak iyo lah mancintai anak Apak dari dulu, Pak. Den dulu, ya. Ha, den. Ha, minum lah lu, minum lah. Iyo, Pak. Iyo, Pak. Makasih banyak, Pak. Makasih. Iyo. Lah, lah. Eh, lamak je lah. Manih. Manih. Lah salasai kalian minum. Lah, lah. Jan sampai gara-gara kalian baduo rusak hubungan rumah tanggo ambo. Hah? Rumah tanggo Bapak? Iko lah jaleh urang rumah ambo. Lah, lah. Kini kalian barangkek. Tinggaan rumah ambo. Coklat, Pak. 5 hari tanah, ko. Ko lah. Aleh, legon lah. Tapi lah, dia nan suya kan, nan suya. Apa beli? Kue. Kue. Iya. Bara? 10.000. Hah? 10.000. Lah bingung ah. Tinggal aja di dalam kata dah. 10.000 dah. Action. Hah? 15.000. Yuk, bayar 2.000 dulu. Catat selalu. Bila bacatat biaso. Ko lah dari tahun bara utang, dari tahun 2006 ah, utang-utang ni kadai. Bila dah langsung. Ah. Iya, Bang. Iya, apa ni? Ini coklat. Bara buah? Limo. Limo. Iya. Kesai. Ini coklat. Biarlah, Bang, biarlah, Bang. Bawa seko. Ya, Bang. Utang banyak. Lanjut, lanjut. Ha? Lanjut. Lanjut ah. Bek langik tu. Bek langik. Yo. Malam hari lu, Mak, eh? Malam. Assalamualaikum. Salam, masuak. Ko kawan? Yo, mangang, eh. Oh, berarti berdua gitu. Mangang lah kamari, dia dulu kamari. Itu mah tahu, Dan. Dia tahu lah. Ah, mangang kamari tu. Eh, jadi bola. Cak dia, ya. Weh, bola kah? Eh, itu dia lah. Cewek banget. Tapi cewek ni, engko. Yo, sorang-sorang atur lah jadwal waktu. Sehat buliah, sehat aku baduo santaro. Yo, kita mah tahu piang lah tibo siko. Ah, mesti pulang lah. Bah, baju ang bak gosok lah. Action. Lah, sabiak rumpuik kambiang nasi. Alah, alah, ya. Tunggu dulu. Abang cek ya, cek duo, ya. Urang kalau boneka untuak cewek tu yang baru, nan rancak. Ku baru, keluaran baru. Tu boneka tu pakai pempes bantuak tu. Ang lah ke mana sih? Barangkek kalian. Ndak anak, Pak. Anak apak, anak apak je deh. Bokak, Pak. Bokak. Bokak. Nah, ini lah mambo dah. Mambo bi cak mari. Iya. Iya, Pak.